Manipur top channel gi makai gi maru evi I pauk sing myam na thamjari ahan bada panam pauk si digi employees gi permanent khongsat jantar mantar da pangthokri all India state government employees gi barat pumbi gi na parliament Mars ko ba khongsat ama Kerala House mamang gi hoduna jantar mantar da asob oja sing state lengak sing gi employees sing utilize tawriba regularize tawdriba unorganized workers sing asa angalwadi na singwi apun rally amasung public meeting pangthokri all India state government employees confederation AISGEC Manipur state unit ki national executive TS anita na thadorak pasiol aman hai rally adu Manipur gi AISGEC gi lusing musing Maisnam Joy Kumar Laimayum Ishorjit Sharma TS Anita amasung case Ronendra Jitna Singh mana loinana AITUC Manipur gi lusing musing amadi asa angalwadi gi mute taragani pana serugi hari rally loirakpagi public meeting da AISGEC ki president Qatar Singa Confederation ki chairman Sehagar AISGEC ki general secretary Jos Prakash Tamil Nadu West Bengal Jammu Kashmir Punjab Bihar ki president singamadi Manipur ki M Joy Kumar AISGEC ki senior vice president AITUC ki national general secretary Amarjit Korna president parliament Mars ki khongsat hawdokpada hai ngasi gi lenga si employees gi mayok khak leibanati India miyam gi mayok to leiba BJP gi lenga hori Mr Modi na capitalism kangbuda surrender tawduna bharat ki mikok crore samaga nifu gi hak pura matkre farmers sing bu onairi lomi sa kya strategy ki dubu Modi na nong mata supan matawdi mahairoi naharol crore samaga nifu gi hak pura matkre farmers sing bu onairi lomi sa kya strategy ki dubu Modi na nong mata supan matawdi mahairoi naharol crore gi mayok thabak tawri AISGEC na me kundagi sayi sigi oina strike hom tawani asa angalwadi na singba pumba bu regularize tawnaba strike sida taksingani association confederation pumba AISGEC ga sungshinaduna shape our country gi strike sangminagani central trade union pumba su support tawminari lewa kalasi Malaysia da leptana US na lanthok na bohonari lanthok liba leba ki employees sing awaba khangli Malayam gi leba khuding gi suri nom liba miyam na tungsin jaba lanka senjaw paibe sing na makhoi gi onthokli Bharat su Modi na USA gi Perpetuum liberalization kana sathari Modi lenga na Manipur gi wathu asipaw loisindri amas employees gi khakta natana miyoi lakh kunthran awaba khangli miyoi lising humpuna relief camp na sahi ani khangli madugi dama economic package ama piba tawdri Bharat ki angang crore humpu gi sarawa na lenga ki sinjak piba ngamdri wafam asi taksilakpada tumina khangduna leiri capitalist Ambani amasum Adani gi di bank tagi loan pukhiba senpham sing kokthokre duga Modi na mana lauri sei taraga thre sida angang sing awat pathaba amata tawba leiti haina ngangli lairaba suri nom liba miyamna sinamasum harapa civilization na mutkibagum wadanana bukana honari Hindustan aikoina aikoi khuding bu amadi tungi mirol bu kanana ba hena kana lanteng sang haina makhataki Mr Sahegal AISGEC gi architecture oiriba ahal oiraba chairman haiki Bharat haibasi trade union sing amadi suri nom liba sinmi sing loinana employees sing na British tagi ningtamna ba larai tawduna lakpani maramaduna aduki mati sacrifice ka loinana semgalakpa Bharat pu maset kaina ba honariba BJP RSS ki soiraba thoksulna asi thiengna ba honagadamni ngasi gi employees sing sinmi sing amadi misa miyamna Bharat kanana ba madi tungi isai su gi afaba leiba amo oina thanam saiki AIEC ge national president Qatar Singhan hai Malayam gi leipak kya na Bharat pu makhoi gi khubam tanja sida RSS BJP magi makhada masak lo laga semgat par lup kya na Hindustan gi mangla na Bharat pu ironung lup khina ba khuzul thorang tawduna leiri mangna hai all pension scheme hai bidi matam amagi employee oiraga layoi khraba kaya na hotnarakpadigi lakhibane dubo ngasi gi lengang na OPS pu muthalaga new national scheme amasum unified pension scheme haijinduna employee sing na pension satlaba matungda thuna sikhina bonari AISGEC gi general secretary Jos Prakash na hai Malayam gi democracy amadi constitution gi khwaidigi chawkhraba Bharat ngasi democracy bu sugairiba BJP gi lengang na service sector bu muthana bonari art sources policy ama sathaduna khudaki regular oidaba employee kya lobigi sanabi sina sector asi mangan takalakli magna Manipur gi awaba thingnari ba mayam amadi employees marup singi khut hangatuna solidarity piri
ꯀꯣꯂꯔ ꯖꯣꯕꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯝꯄ꯭ꯂꯣꯌꯤꯁꯤꯡꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯟꯈꯤ ꯃꯥꯡꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝꯕꯨ ꯁꯣꯂꯤꯗꯥꯔꯤꯇꯤ ꯄꯤꯔꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯀꯤꯡ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯊꯦꯡꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯝꯂꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯄꯥꯎꯁꯤꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ IRCS ꯕꯤꯁꯅꯨꯄꯨꯔ ꯕ꯭ꯔꯥꯟꯆꯅ ꯊꯥꯕꯨꯝ ꯑꯃ ꯆꯠꯊꯒꯗꯕ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ Deputy Commissioner Bishnupur Lauremam Bikram IAS ki miyeng makhada Indian Red Cross Society IRCS Bishnupur District Branch na thabum ama subna sathagadaba World Red Cross Day 2025 palan thauram mari lainana Bishnupur District ta mathang tha May 9 phawgi manungna pangthokadaba thauram sing lakthokre DC Complex Bishnupur da laiba office ta IRCS branch asigi chairman Dr. Wahengbam Gulapi na thauram apu oiduna ngasi pangthokpa management committee gi mifam na warep lawraba matungda pangthokadaba thauram sing adu lakthokibani mifam duda thabum ama subna sathakadaba palan thauram asigi saruk ama oina Bishnupur district ki tuan mafam singda voluntary blood donation camp ama awareness anti rabies vaccination camp awareness Red Cross poster campaign diabetes detection camp eye camp amasung liver screening camp first aid training program sing lemna pangthokani amadi IRCS Manipur State Branch ki matenga loinana senthok walaba imung sing amadi yengsin kana leitraba mihui singda relief ki polam sing sugen tholagani haina chairman Dr. Wahengba Gulapi na loktoki thabuma masa tagadaba thoram sing lokthokpa duda IRCS Manipur State Branch ki executive member Hemam Satojit IRCS Bishnupur District Branch ki Vice Chairman Mainam Ibohol Secretary Dr. Huidrom Roman amadi atai thami singsu saruk yakhi atopa paw madana barak amadi makru thong sabada niyam sumna sakhidabra haibigi singnaba leiri Manipur miyam gi lifeline oiriba national highway kuntraga taren Imphal jiribam lambi paring asida saba loiduna Prime Minister Narendra Modi na sangakhiba maru oiba thong ani haibadi barak amadi makru thong asi saba matamda hanagi ED oina thaupuriba Rajiv Suden HIDCL amadi BIPL Manipur MD in charge oiriba miyo anina thong asi saba yamna sauna laktuna dun quality maintain tawdabra haina singnaba ma leiri haidi Hiramsigi matang na pauksi na pamapawgi matungina di thong ani asi sabada original DPR gi matungina ningthina foundation tawduna pal foundation tawduna sagada badu tawdana sakhibagi mami sauna tare loinana higher authority degi approval lawdana loinana thong mathaki superstructure da su bo string grinder tawbagi muhutta truss grinder oina tawbagi mami tare masina maram oirga original DPR da laidiba thong asigi strength degi sada nifugi mapangal handale loinana sada kuntragi cost saving su company na lawri aduga arema paisa na MD Rajiv amadi BIPL Manipur gi MD in charge oiriba miyo ani na manaraga haina thokla bra haibigi singnaba masu leiri maram aduna higher authority na athubana miyeng sangba mathau tari hairina su paus ta phungdorakli amaromdana political activist Hauvism Gitazen gi mayum da sakangdaba singna bom ama thamjilamli masakangdaba khulai paiba singna tuan ba miyoi singi mayum da bom thamjilamba nomai kapsilamba gi thawong sing leptana satharakli ngara numidang pung 12 rom taba matamda masakangdaba khulai paiba singna lamdam asigi political activist amasu oiriba Hauvism Gitazen gi gari awang lekai da lebi yungi geta bom ama thamlamba natana bom adugi manakta last warning haina thaba si amasu thamlamme hari pausisin hai bom adu imung manung gi miyoi singna thengnarakpadi police ta pau piraba matung police amadi bom expert ki kangbu laktuna soyangam yaudana lakthokre hari hauzik phawbagi oina bom adu kanana kari maram gi damak thamjilambano haiba khangmangamdri political activist Hauvism Gitazen na phungdorapagi matung na dima kanagoma miyoi singamadi lup amata ga nuaina dablaiti mangna tuan ba TV channel singda rajniti ga mari lena ba wafam sing ma kyoy ba wakholon kya phongdokloba adu ga mari lena bom thamjilamba oigani haibigi singna balai thawdo aduga mari lena police na su case malakhatuna thijinbigi thabak sata hawkhre hari amaromdana Zomi mother association gi makai digi ngasi April ki tang 10 ga tu English ngi kun ga manga sita amuhana condemnation letter am thadurakli hariba Zomi mother association ZMA gi general headquarter digi akan mamong na condemn tawbuga loina makhoi gi jagada amuk hana aikoi gi jagada na pisingbu izat mangan biba sina nupi oibi singbu ikai khumnabada mayeng tahal heba wafam yaun phongdorak loinana ZMA na akan mamong na demand tawraduna hariba izat mangan liba miyoi sibu fast track court puthoktuna ma sibagi dani pigadabani heba yawbu wafam yaun akan mamong na condemnation letter thadurakli
ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯣꯡꯗꯒꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯔꯤ ꯁꯤꯔꯒ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯩꯙ꯭ꯌ ꯄ꯭ꯔꯗꯦꯁꯀꯤ ꯖꯕꯜꯄꯨꯔ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯇ SUV ꯑꯃ ꯊꯣꯡ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯁꯤꯈꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯔꯨꯕ ꯐꯤꯚꯝꯗ ꯁꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯐꯤꯁꯤꯌꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯃꯣꯗꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯚꯥꯔꯥꯅꯁꯤ ꯀꯟꯁꯇꯤꯇꯨꯌꯦꯟꯁꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯣꯖꯦꯛ ꯀꯌꯥ ꯁꯪꯒꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯒꯤꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛ ꯌꯨꯝ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯅꯔꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯣꯗꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯔꯂꯥꯃꯦꯟꯇꯔꯤ ꯀꯟꯁꯇꯤꯇꯨꯌꯦꯟꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯚꯥꯔꯥꯅꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯖꯦꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯔꯣꯝ ꯁꯪꯒꯥꯈꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯒꯤꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛ ꯌꯨꯝ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ